Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ib zaj xwm txheej sab sij huam uas kuv txiv lawv, thaum yav kuv txiv lawv tseem hluas lawv tau ntsib nyob rau xyoo 1993 ntawd xwb na. Tam sim no kuv txiv lawv tseem ua neej nyob, muaj peb yog xya yim leej nyuam na. Ces kuv txiv tau tham rau kuv ces kuv zoo siab yuav los muab tham rau peb mloog nyob rau saum huab saum cua saum YouTube no ua kev lom zem rau sawv daws laug lub caij lub nyoog. Txawm tias kuv tham no mus tau tsis zoo raws li tej laus tham lawm los thiab tsis lom zem npaum tej laus tham los thov sawv daws ho zam lub txim na. Rau qhov yus yog hluas ces yus tseem tham tsis tau ntxaws li tej laus, ces yus tsuas tham raws li qhov yus cwb thiab yus nkag siab xwb. Tham ua rau peb sawv daws kom muaj txoj kev kaj siab txhob laj laj nyob laug hnub laug hmo. Ces caw peb sawv daws mus mloog rau zaj sab sij huam xwm txheej ntawm no seb nws yuav zoo mus li cas na. Nyob rau puag thaum ub ces tseem muaj ib lub zos hu ua zos Huab Kheeb Laus, Huab Kheeb Laus no na. Ces muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug hu ua, tus hluas nkauj hu ua Maiv, ho tus hluas nraug hu ua Nruas no na, hu ua Nruas no ces nkawd sib sib tham, nkawd nyob koom zej koom zos ces nkawd yeej sib sib pom sib sib swm. Nkawd sib sib tham los tau muaj li ntawm ob peb lub hlis lawm, ces nkawd yeej ua hluas nkauj hluas nraug zoo kawg li lawm thiab. Koj los yeej ntseeg kuv siab, kuv los yeej ntseeg koj siab tag lawm. Ces los tau ib ob lub hlis tom qab no ua li cas Maiv niam tseem tso Maiv tseg lawm. Ces tus hluas nraug Nruas ntawd nws ho tsis tau tuaj mus nrog Maiv nyob lawm. Ces kuj los ntev kawg li ntawm ib lub hlis ob lub hlis ntawd. Ces muaj ib hmo, ces tus hluas nraug Nruas nws tseem rov qab tuaj mus nrog Maiv nyob. Ces hluas nraug Nruas nws tuaj mus txog tom Maiv cas Maiv tseem tab tom ua hmo noj xwb, ces tus hluas nraug hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj puas tau nrog khoom nrog kuv nyob? No ces Maiv tseem tias, Au, Nruas koj tuaj los, cas ntev tag npaum li no koj mam li tuaj na? No ces Nruas tseem hais rau Maiv hais tias, Twb yog tau ob peb hnub no kuv muaj hauj lwm ntau ntau lawm es kuv thiaj li tsis tau tuaj ntsib koj lawm. No ces Maiv tseem rov qab hais rau Nruas hais tias, Kuv tseem ua hmo noj tej es koj ua siab ntev nyob rau koj tos ib me pliag, kuv ua hmo thiab rau peb noj tag thiab kuv ntxuaj txhuv tsau tej tag ces kuv mam li tuaj wb mam nyob. No ces Nruas tseem tias, Ua li ntawd mas, koj tseem ua hmo noj tej no ces kav tsij ua hmo noj na, ib teg tuaj wb nyob ua ke os. No ces Maiv tseem teb rau Nruas tias, Ua li ntawd. No ces Maiv tseem mus npaj hmo noj lawm. Cas ua li cas pho di tab tom ntawm Maiv lawv lub qab txhab nyob rau sab nrad cas ho lawv ua tau ib lub txhab rau pob kws na, ua tau ib lub txhab rau pob kws rau sab nrad. Ces Nruas txawm tias, Ob, tuaj ib qho nyuag kev no ntxhab toj tsawv sab tsawv thiab nce mus nyob saum lawv lub txhab ib pliag tso seb. No ua cas Nruas nws cia li pw rau saum lawv lub txhab ib pliag no ua cas Nruas cia li looj hlias lawm lauj, ces Nruas cia tsis hnov li lauj. Ces ntuj leb teb ntsuab, ces Nruas cia tsis hnov li lawm ces Maiv nws cia li tawm tuaj tias, Ob, Nruas twb tias Nruas nyob no tos no ua cas cia tsis pom Nruas lawm ne, Nruas mus tsev lawm os. No ces Maiv tseem mus pw lawm na, ces Maiv tseem khiav mus pw lawm ces Maiv lub siab xav tias ntshe nws tus hlub uas Nruas ntawd nws laj laj tos ntshe nws mus tsev lawm no ces Maiv tseem khiav mus pw lawm. Ces ua li cas Maiv mus pw lawm yav sij hawm pa mas li 12 moos ib tag hmo ntawd na, ces Nruas mam li sawv, Nruas mam li tsim los cas ob, ua li cas, cas aub yuav tom tag npaum li, sawv los soj mus xauj saib no ces aub mas tom hi hoo hoo xwb lauj, nkig nkhooj nkhooj nkig nkhooj nkhooj tej me qab vam tsib taug. Ces ib tsaug ib tsaug ib tsaug ib tsaug rau nram tus laj kab xwb ntag ces nruas mam li maj mam los xauj ntawm lub qhov rooj txhab mus rau tom Maiv lawv qab khav rau sab nram tus laj kab cas ua li cas pom ob tug dawb paug ho aub ib tsaug rau mas ib khiav tom ntej, aub khiav kiag rov qab ib nyuag los kiag ntawm tus laj kab. Tam sim ntawd ces nruas pom li ntawd ces nruas ces tsis saib qab li lawm na, ces nrov poog saum lub txhab nrov pauj rau hauv av ces tso tuam ya los mus, tsis saib qab saib hau li lawm ces peem ci ci toog toog dhia los mus ces dhia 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 los mus tsev ces dhia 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 tsis tau txog tsev ces pho dig txog kiag ntawm niag txiv hlob, nws txiv hlob lawv lub niag tsev xwb na. Ces cia nkag kiag mus hauv niag txiv hlob ces, yawg niag txiv hlob mam li sawv tsees los tias, Ua li cas ces koj yuav mus ua cuag li koj li? No ces nruas thiaj li tias, Txiv hlob lauj, ntshai dhau lawm lauj. Mus tham ib tug hluas nkauj tid na has ua li cas twb hais tias teem tau hluas nkauj tag uas kom hluas nkauj ua hmo noj no ua cas tas tuaj mam li nyob no ua li cas kuv tseem tias sab tsawv mus pw ntawm txhab tso, ces kuv tseem khiav mus pw ntawm lub txhab me pliag na kuv cia li looj hlias lawm ces xyov tsim los ces aub tom npaum dab tsi xwb ces kuv mam li maj mam mus xauj na ua cas ntuj, ob tug dawb paug ho aub mas ib tsaug ib tsaug rau nram tus laj kab nrad, ob tug dawb paug mas sawv tib pob nrad ces kuv ntshai dhau ces kuv cia li dhia ncaj qha los no ces yeej tsis tham mus tim tsev li lawm tiag. Tsev tseem nyob deb chaw tid kuv cia dhia nkag ntawm koj no xwb. No ces niag txiv hlob tias, Es kam muaj npaum li koj thiab ntag? No ces nruas tias, Muaj tiag tiag li txiv hlob. Ces kam ua nws nruas quaj tib pluag rau niag txiv hlob thiab na, quaj tib pluag rau niag txiv hlob thiab, txiv hlob thiaj tsis ntshai, Me ntsis me ntsis tej zaum ntshe koj qhov muag txaij xwb os. No rau nruas, nruas tias, Pom tiag tiag li, txaus ntshai dhau lawm. Nruas mas tshee yuav xwb na, tshee yuav xwb ces, ces niag txiv hlob tsis hais rau nruas hais tias, Yog li koj ces ntshai dhau lawm ces hmo no ces nrog hlob pw, txhob mus tsev lawm, pw tag kis kaj ntug mam li mus tsev. No ces nruas tias, Ua li ntawd txiv hlob, ua li ntawd, hmo no ntshe tsis kam mus tsev li lawm lauj, hmo no ntshe kawg nrog koj ua hlob pw xwb lauj, ntshai dhau lawm. No ces nruas thiaj li nrog niag txiv hlob pw ib hmo tag kis ces nruas thiaj rov qab los rau tim tsev. Ces nruas mam li los mus tham qhia rau nruas niam nruas txiv hais tias, Niam thiab txiv, nag hmo kuv mus tham kuv tus hluas nkauj tid na ua li cas kuv twb mus hais tau hluas nkauj tas lawm na, hais tau hluas nkauj tag, hluas nkauj twb yeem tias ib teg tuaj nrog kuv nyob no ua cas kuv tias sab sab kuv cia mus pw ib pliag ntawm lawv lub txhab na ua li cas kuv cia li looj hlias nrad li lawm ces tos kuv tsim los ces aub tom npaum dab tsi xwb ces kuv mam li maj mam nyas xauj na ua cas ob tug mas dawb paug sawv tib pob nram laj kab. Ntshai tsis ntshai mas nag hmo kuv dhia los ces kuv cia los nrog txiv hlob pw ib hmos kuv mam li los qhov no. No ces nruas tham ntawd rau nruas niam nruas txiv tag ces nruas niam nruas txiv tias, Ob, koj ntshai dhau ces ntshe yuav tau mus ntes ib tug qaib, ob tug qaib coj los mus hu koj plig kom koj txhob poob plig. No ces nws niam thiab txiv thiaj ntes tau ob tug qaib coj los mus hu nruas plig rau puag tim hluas nkauj qab txhab na. Tuaj mus hu rau puag tim hluas nkauj qab txhab ces nkawd tuaj mus hu plig tag ces nruas kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas thiab. Ces zaj xwm txheej sab sij huam ces tsuas los xaus li no xwb. Kuv tsuas muab tham raws li qhov cov laus tham rau yus ces yus tham los ntshe twb tsis tag li tej laus tham thiab, rau qhov tias muaj tej nqi ces yus tsis tshua nco zoo lawm, ces tsuas tham li no rau peb laug lub caij lub nyoog kom peb txhob laj laj nyob xwb na ib tsoom kwv tij.